40 years of laughter, love, and grace. Today, we celebrate a woman who has touched our lives in so many ways. A mama, a daughter, a sister, a spouse, a cousin, a friend, an employer, and a workmate. Happy 40th, Ati Jave. Happy birthday, Mom Jade! Thank you for your always sharing your blessings and inspiring us with your kindness and generosity. May your special day be filled with love, laughter, and everything you deserve. God bless you always, and once again, Happy birthday! Lakad and always, lakad and always, Happy birthday. Akong pangayon sa Ginoo nga tagaan ka sa may lawas ta sa kinabuhi. Pag ko'y lain dalang panan diha sa Cagayan kung dili ikaw ra nga akong gisaligan. Happy birthday, Jib. Happy 40th birthday, Jade Girl. Happy birthday, Te. I wish you good health always and thank you for being so generous sa pamilya. Stay lang sa imong pagkamatinud-anon. Know that you are always loved and appreciated. May the good Lord fill your cup always so that you will continue to be a blessing to others. Padayon lang ang imuhang mga gibuhat and we're proud of you and we wish you good health always para mapadayon ang imuhang mission sa life. And what will you say to Tita? Happy birthday, Tita. Happy 40th birthday. Girl. Happy birthday, Jabe. May your birthday be as wonderful as you are. Padayon lang sa pag-imong pagkabuutan sa amua, sa pagpakita sa maayong salamat kaayo, Jabe. Kay isa ka nga blessing sa among pamilya. Again, happy birthday. I love you. Happy birthday! Hello, Jill! Happy 40th birthday! Murag, dili nga ikaw na surprise, ani. Hasta pod mi. Surprise ko rin kaya mo Jinjin. Ikaw, Jinjin, in behalf sa mga sakop ni Saor Antonio na dili sa Puyos Homeland, Kalabo, salamat, Jill, sa mga experience na mo diya sa Cagayan, mga nami. Salamat kayo sa mga things sa pag welcome sa Dalay. Salamat kayo tanan. Binidjud ka lang dito pinapalitan mi mo pasalubong para dili sa taga Panabang. Salamat din. Kedua, wish na mo Jib, wish na mo tanan kahit pang birthday mabuti mong ginamito sa man mo sige all up Jib. Padayon sa kayo. Padayon. Jib, dayon sa iyong pagkamayo, stay humble. You are always in our prayers, Jib. And happy me nga successful kayo together with your family. Nga lang, good health, happy birthday. Hi, Jeb. Happy birthday. Happy birthday, Jade. See you in 5 years. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Jade. Naami Bible verses para sa mong 40th birthday. The Lord bless you and protect you. The Lord make His face shine on you and be gracious to you. The Lord lift up His face to you and grant you peace. Number 67. 24 and 25. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forever. Psalms 121 verses 7 to 8. Have a blessed birthday, Jade. Nalipay kay ko nga apil mi ni Jinjin diri para mag-wish sa imong birthday. Malipayan usab ako nga ikaw nakatabang sa atong mga paryente. Blessed kay sila nga naa ka o ikaw mas blessed ka kay sa imong
pagka-generous at pagka-matinabangon sa ating mga paryente. So, we are happy, we're so very happy na mutabang sa atong mga paryente nga magmalampuson po silang kinabuhi. So, you deserve a festive and a blessed 40th birthday. O nag-ampo ako nga pinaagi sa mga plano, pinaagi sa Holy Will, by all God's providence, kaluyan pohon, makaanipon mo diri. Happy birthday, Chief! Happy birthday! Happy birthday, Jave! Sa kaya ko ikasulti, no? Kana God knows nga maski dili na kayo ta karon magsige og uban, pero ako gyapon jud kang giisip nga akong best friend, nalipay ko nga successful na mo sa inyong life uban inyong pamilya and friends. Ako gid wish sa imo ika 40th birthday nga more success pa niya makatabang. I know nga tabang gid ka sa imong mga relatives ug sa ubang pang mga tao. Pagpadayon unta ang imong pagkamaayo, ang imong pagkabuutan. Basta ira gid kaayo ka, as in walay problema, wala gyud nga ako gid cherish ang mga moments labi na katong makalaag pa ko Cagayan. So kay busy na pug ko tahay mo nang wala na sa tayo makaanha. But remember nga naagid ka permiti sa akong kasing-kasing o hinaot nga tagaan ka pa o good health no sa Ginoo. Salamat sa tanang kaayo nimo sa imong kabuutan. Happy birthday. I love you. Hi Jib, happy birthday. Thank you so much nga naka-work ko sa Apasdec. Big help na kayo sa akong family. God bless you. Hi ate, happy 40th birthday. Ang tigwang na gita. Wish you all the best in life and God bless. I miss you so much.